Hwnkhe bai bwswkno bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai bwswkno thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha tini video bo bahai no. Hwnkhe bai bwswk tini video wngkha belai kheno uanama singcha ba kirima singcha haino hai belai kheno social media o dadak sidak mapli kasai phaikha bai bwswk tini salo. Hwnkhe belai kheno uanama singcha tini video wngnai bai bwswk. Hwnkhe bai bwswk tini video no kisa puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi, tamni hwnba bai bwswk norok video no skip rok khai khe norok o video ni bisingtwi norok buji maya wngwi manai. Hwnkhe abono tei bai bwswk norok kisa video no naikha naikha puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Phari hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sewi haino hai chwng chini video no chengnani bagwi thanglainai. Hwnkhe bai bwswk norok video no kisa puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Phari hwnkhe bai bwswk chwng chini video no chengnani bagwi thanglainai. Hwnkhe bai bwswk tini video wngkha belai no uanama singcha, tamni hwnba bai bwswk haino hai tini salo haino hai belai kheno uanama singcha ba lachima singcha haino hai belai kheno dadak sidak mapli kasai phaikha. Hwnkhe bai bwswk tini video wngkha obo hai se haino hai tamni hwnba bai bwswk haino hai chini Tiprajwk bwrwi khoroksa haino hai omor soksuya haino hai sikla soksudrup haino hai belai kheno chini Tiprasa chwla rok bai haino hai khorokba chwla rok bai haino hai nokni twlangwi belai kheno rubber bagano haino hai hopung romphrejakkha. Hwnkhe belai kheno tabuk jora twi belai kheno dadak sidak mapli kasai phaikha social media o. Hwnkhe bai bwswk norok video screen nugwi bo kaham khe sai mankha. O romphrenai rokni mapli no norok kaham khe nugwi mankha. Khorokba chini Tiprasa chwla rok. Tei belai kheno obo hai mapli rok kasai phainai belai kheno bai bwswk uanama singcha ba haino hai kirima singcha. Hwnkhe bai bwswk belai kheno uanama singcha tamni hwnba bai bwswk obo hai khe haino hai chini Tiprasa bwrwi khoroksano obo hai khe haino hai chini Tiprasa chwla rok haino hai nokni twlangwi haino hai rubber bagano hopung romphrekha tei romphrekmani yagulo hwnkhe haino hai bini ma babu song tei bwrwini guardian song belai kheno tabuk jora twi jolilaijak tei amoni yagulo hwnkhe belai kheno police bai romjakha o chini tei Tiprasa chwla rok je romphrenai rok. Hwnkhe bai bwswk norok video screen nugwi bo sai mankha. Phari hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sewi haino hai chwng chini o Tiprasa chwla rok chini Tiprajwk bwrwino romphrenaini mapli bisingtwi ba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai lainai, bai bwswk kisa kaham khe khwnai tongdi. Phari hwnkhe bai bwswk chwng bisi kok sewi haino hai chwng chini o mapli no kisa chwng kaham khe naina lainai. পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। কি ব্যাপারে এই পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, কি বলবেন? গতকালকে 14/12/2024 সন্ধ্যা 7:30টা নাগাদ আমরা একটা ইনফরমেশন রিসিভ করি যে আমাদের এলাকার একটা মেয়েকে এখান থেকে উঠিয়ে নিয়ে, নাবালিক মেয়ে ছিল, উঠিয়ে নিয়ে ওর সঙ্গে একটা খারাপ কাজ করা হয়েছে। তো সে ব্যাপারে ইনফরমেশন আসার সঙ্গে সঙ্গে আমরা কেস রেজিস্টার করি। কেসটা রেজিস্টার করা হয় 70 clause 2/96 of BNS 2023 and section 6 of POCSO অ্যাক্টে। তারপর আমরা আমাদের ইনভেস্টিগেশন শুরু হয়। তো ইনভেস্টিগেশনে মেয়ের মেডিকেল করা হয় এবং মেয়ের উইটনেস এক্সামিন করা হয় এবং মেয়ের মার ওদের কথা আইডেন্টিফিকেশনে আমরা পাঁচজনকে, ওই কেসের সঙ্গে সরাসরি যুক্ত পাঁচজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। পাঁচজনের নাম শক্তি রায় রিয়াং, নিবাস ত্রিপুরা, সুভাষ রিয়াং, লক্ষ্মীধন ত্রিপুরা ও জীবন ত্রিপুরা। এবং ঘটনাটা মান্দারাই ভিলেজ, মন্দারাই ভিলেজে ঘটনাটা ঘটছিল।